السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وشفيع المذنبين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Ashabal fadilah, para alim ulama, para masyayikh, para seppo, kong-langkong sadhâjâna sè molja, keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Mubarak, Kiai Syamsuddin, Kiai Muhammad Saleh, sareng sadhâjâ para masyayikh, para ustad, tokoh masyarakat, kong-langkong kapala dhisa, sadhâjâ alumni simpatisan IKSAT, Ikatan Santri Taman, Ikatan Santri Alumni Taman Bandeng, sadhâjâ baik lakè' otabâ binè', sadhâjâ hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kasakiyan kalè bisa kita pangghi è dhâlem ka'dinto majelis dhâlem rangka reuni atau papangghiyân akbar antara sesama alumni sareng simpatisan Ikatan Santri Alumni Taman Bandeng ka'dinto. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ sè along-polong è dhâlem ka'dinto majelis, kèngènga kabhâjhrâ'ân dhunnya akhèrat, kèngènga barokana para ghuru, kèngènga barokana almaghfur almarhum lah ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan sè ajhungnga dâ' dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala teppa'a ka dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'u ma'a man ahab." Bâ'-abâ'ân ka'dinto apabila bhâkal èpapolong bân bur-lebburrâ dhân kaulâ bân panjhennengngan. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan lebbur ka ghuru, lebbur ka orèng soleh, lebbur ka ulama Allah Subhanahu wa Ta'ala, sanaos dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ta' alako padâ bân beliau-beliau, insyaallah bhâkal èpapolonga bân beliau, para ulama, para ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan, kella' neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto tarètan, IKSAT, Ikatan Santri Alumni Taman Bandeng, palèng èarep dhân kaulâ bân panjhennengngan. Jelas dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' padâ bân ghuru. Ghuru ibadana ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya'. Dhân kaulâ sakonè', tapè pangarep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala moghâ mandhâr sareng Allah. Sanaos kalakowan dhân kaulâ bân panjhennengngan, ngabhâktè dhân kaulâ bân panjhennengngan dâ' Allah, ta' padâ bân beliau ghuru, insyaallah. Kalabân lebbur ka ghuru, insyaallah bhâkal èpapolonga sareng ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan. Pernah Rasulullah ètanya'aghi sareng sahabat, "Ya Rasulullah, ara'aita rajulan yuhibbu qauman wa lam yalhaq bihim?" Parèng onèng abdhi dhâlem, Rasulullah. Bâdâ sèttong rèng lakè', sèttong rèng binè' lebbur ka sèttong golongan, tapè ta' alako padâ bân kalakowanna panèka. Tapè lebbur. Kadhi ponapa ka'dinto Rasulullah? Adhâbu Rasulullah, "Al-mar'u ma'a man ahab." Bâ'-abâ'ân jârèya apabila èpapolong bân bur-lebburrâ. Mon lebbur ka orèng soleh, insyaallah sanaos ta' dâpa' ka kalakowanna orèng soleh, insyaallah bhâkal èpapolonga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Dhâbuna Sayyidina Anas radhiyallahu ta'ala anhu, "Ma farihna bi syai'in ba'dal Islam, farahna bi qauli Rasulillah, 'Anta ma'a man ahbabta, al mar'u man ahab.'" Sayyidina Anas adhâbuwâghi, "Demi Allah, kaulâ ta' senneng salestarèna dhân kaulâ kènto maso' Islam, akadhi sennengnga dhân kaulâ ketika mèreng dhâbuèpon Rasulullah, 'Al mar'u man ahab, anta ma'a man ahbabta.'" Kakè jiyâ bilâ bhâkal èpapolong bân bur-lèburânna. Adhâbu Sayyidina Anas, "Demi Allah, lèbur bhâdhân kaulâ dâ' Rasulullah. Demi Allah, lèbur bhâdhân kaulâ dâ' Sayyidina Abu Bakar. Demi Allah, lèbur bhâdhân kaulâ dâ' Sayyidina Umar. Demi Allah, lèbur bhâdhân kaulâ dâ' Sayyidina Utsman. Demi Allah, lèbur bhâdhân kaulâ dâ' Sayyidina Ali. Walaupun dhân kaulâ ta' jhâpo' dâ' kalakowanna beliau, ta' alakowaghi dâ' kalakowan bhâghus sè èkalako beliau, moghâ mandhâr sareng Allah karna pangalèbur, moghâ mandhâr èpapolonga sareng Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân para sahabat Rasulullah." Dhân kaulâ bân panjhennengngan, khusussa alumni Iksad, ngoca' è dâlem atè, dhân kaulâ bân panjhennengngan lèbur dâ' almarhum almaghfurlah Kèyaè Asmoni Mubarak, lèbur ka tèngkana, lèbur ka lakona, lèbur karna beliau panèka ajhungngaghi aghâma Islam, lèbur karna beliau kènto la tadâ' payana mon arabâdhin makhlok, tadâ' payana manabi arabâdhin tatangghâ, demi kaparlona tatangghâ. Lèbur panjhennengngan dâ' Kèyaè Asmoni. Insyaallah, bilâ èpapokora sareng beliau neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Ngaghâli panjhennengngan sadhâjâ ponapa sè èkalako sareng Kèyaè Asmoni, Kèyaè Mubarak. Sadhâjâ panjhennengngan ampon la ngaghâli, tarètan. Luar biasa. Kong-langkong ngadhebbhin sanaos abâ' paya. Mala sèdhâna bâkto molodhân. Èngghi napa bhunten? Sèdhâna bâkto molodhân. Karna arabâdhin para tatangghâ, arabâdhin dhân kaulâ bân panjhennengngan, nekkanè undhânganna tatangghâ, nekkanè undhânganna para morèd, sehingga beliau ta' enga' kasahètanèpon. Bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau ètarèk sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah marghâna jantung. Karna terlalu paya. Bânnya' di antarana ulama-ulama akadhi kènto. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rè-karèna kènto bi Allah èparèngana barokah omor è dâlem ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng barokahna beliau-beliau almarhum almaghfurlah sè ampon ajhungngaghi dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Bân polè orèng ngalèbur kènto, tarètan. Lèbur dâ' sèttong orèng, lèbur dâ' bârâng sè soleh, lèbur ka sakanca'an. Neng hadits qudsi èdhâbuwâghi, dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya, wal mutajalisina fiyya, wal mutazawirina fiyya." Wajib tang pangalèbur, dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, lil mutahabbina fiyya, èkandi orèng sè patang lèbur dâlem sèngko'. Orèng lèbur karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong-langkong lèbur dâ' ghuru, bi Allah Subhanahu wa Ta'ala èkalèbur. Wajib tang pangalèbur jiyâ ka orèng sè padâ ngalèbur sakanca'an. Patang mo-sèmowan sakanca'an è dâlem ibadah dâ' Allah, patang aziarah sakanca'an, ajiyâ bâ' bilâ bhâkal èkalèburin, dhâbuèpon Allah. "Al-yauma," bâ' bilâ dina kiyamat, "udhilluhum tahta dhilli arsy." Orèng jârèya sè patang lèbur, lèbur ka ghuruna, lèbur ka orèng alèm, lèbur ka sakanca'an è dâlem masalah kabhâghusân, bâ' bilâ bhâkal èpajungè kalabân pajungnga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ neng rang mahsyar, bhâkal èpajungè kalabân pajungnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, moghâ mandhâr dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ, maksod nomer sèttong, mandhâr ponapa u-jhâu bâkto è Sorbhâjâ ka kanto along-polong, adhânte' alumnian, adhânte' panèka. Nèka pangarep sè partama, tadâ' polè. Salaèn cinta ka ghuru, dhân kaulâ bân panjhennengngan cinta ka pesantren, cinta ka pendidikan, pangarep sè palèng èpangarep mandhâr bi Allah èpapolonga bâ' bilâ neng sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para rabu padâ panjhennengngan sadhâjâ. para ustad, orèng alèm sè ngamallaghi kalabân èlmona bisa nyafa'atin ka dhân kaulâ bân panjhennengngan, bisa nolongè. Kiai Asmoni Mubarak sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ bân panjhennengngan enga' ka ghuru, ghuru enga' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Bân insyaallah bukan Innal alim yashfa'u fi jirani wa fi ikhwani wa fi man qada lahu hajatan wa fi man at'amahu luqmatan idza ja'a wa fi man idza saqahu syarbatan idza atisha. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè kitab kuning kitab Sirajut Thalibin. Syarah Minhajul Abidin. Demikian sanjang pas. Innal alima, songghuna orèng alim. Yashfa'u panèka nyafa'atin orèng alim panèka. Fi jiranihi, è dhâlem tatangghâna. Anapa polè morèd? Tatangghâ. Fi jiranihi, è dhâlem tatangghâna. Wa fi ikhwanihi, bân è dhâlem ca-kanca. Morèd-morèd. Anapa polè tarètan? Sengap. Wa fi man qada lahu hajatan, bân è dhâlem orèng sè usaha kaangghuy nekkanè hajhâddhâ orèng alim sè ngamallaghi èlmona. Wa fi man idza at'amahu luqmatan idza ja'. Bân è kandi' orèng sè aberri' dhâ'ârân bi' orèng sè alim panèka, sèttong ompa'an bisaos ketika orèng alim kèto hajhât lapar. Sèttong ompa'an bisaos, bâdâ lebbi sè nyafa'atin è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi man idza saqahu syarbatan idza atash, idza atish. Bân nyafa'atin è dhâlem orèng sè angènomè orèng panèka dâ' orèng alim ketika orèng alim panèka arjhâ. Artèna, ngalaksana'aghi kabhutowanna orèng sè alim ngamallaghi kaèlmowanna dâri tatangghâ, dâri tarètan dhân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah. Anapa polè morèd-morèd dhân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah orèng alim sè ngamallaghi èlmona kènto bhâkal aparèngnga syafa'at dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Innal alima, bâdâna polè, la yashfa'u fi jiranihi wa fi ikhwanihi wa fi man qada lahu hajatan wa fi man at'amahu luqmatan idza ja'a wa fi man saqahu syarbatan idza atisha. Katanangan kèto bâdâ neng kitab Sirajut Thalibin, Syarah Minhajul Abidin. Artèna dhân kaulâ bân panjhennengngan, salaèn ghellâ' mahabbah lebur dâ' ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan èyadhinè nyafa'atin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' tatangghâ, dâ' morèd-morèdda, bân orèng sè lambâ' ghi' è alam dhunnya, nekkanè hajhâddhâ orèng sè alim ngamallaghi èlmona. Amin, Allahumma. Insyaallah, manabi èyadhinè, "Man dzalladzi yashfa'u illa bi idznih." Ta' bisa nyafa'atin tarètan mon teppa' èdin dâri Allah. Nèka insyaallah èyadhinè nyafa'atin dâ' tatangghâna, dâ' morèdda, bân orèng sè nekkanè hajhât. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng syafa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kèngèng syafa'at ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma. Bânnya' bârâna syafa'at kènto tarètan. Manabi bahas sanga' syafa'at. Pon. Rasulullah pernah adhâbu è dâlem sèttong hadits, "Khaslatan laisa fauqahuma syai'un minal khair." Sèttong husnudzanni billah wa husnudzanni bi ibadillah. Wa khaslatani laisa syai'un fauqahuma minasyarr, su'udzanni billah wa su'udzanni bi ibadillah. Bâdâ duwâ' parkara. Tadâ' di attas duwâ' parkara panèka lebbi bhâghus dâri duwâ' parkara. Artèna cèk-moncèk panèka palèng bhâghus-bhâghus. Nomer sèttong ponapa? Husnudzanni billah, bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bhâghus panyana ka manossa. Kabulâna Allah. Bânnya' di antarana atanya, "Ponapa sè èkamaksod husnudzanni billah kènto, Kèyaè?" Ponapa sè èkamaksod husnudzanni panèka, Ustaz? Husnudzanni billah kènto bhâghus panyana dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè ètakdirraghi sareng Allah, ponapa sè ètèbâ'aghi dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, dhân kaulâ bân panjhennengngan salalu husnudzan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâghus panyana dâ' Allah. Jhâ' sampè' andi' jhubâ' panyana ka Allah. Palèng jhubâ' panyana, dhân kaulâ bân panjhennengngan manabi jhubâ' panyana ka Allah. Salah satu contoh, ketika ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan èpondhut sareng Allah. Ana' dhân kaulâ èpondhut sareng Allah. Binè dhân kaulâ èkasokanè sareng Allah, èpanggil sareng Allah. Tarètan dhân kaulâ palèng èkacintaè, èpanggil sareng Allah. Tamaso' ghuru-ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan èpanggil sareng Allah. Bâktona aberjuang è masyarakat, bâktona kèmanan bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètèmbhâlin sareng Allah. Husnudzanni billah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ bhâghus panyana kalabân Allah, mungkin rèya sè lebbi bhâghus. Kèyaè Asmoni èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kè Mubarak èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin Kè Asmoni, Kè Mubarak dhuli terro temmowa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin Kè Asmoni, Mubarak dhuli terro maso'a kasennengngan neng alam kobhur è ajunanna Allah. Husnudzan billah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' andi' atè pa-ponapa. Sapanèka jhughân, ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka kasèdhân pottra dhân kaulâ bân panjhennengngan, ana' binè' dhân kaulâ bân panjhennengngan ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng seppo dhân kaulâ ècabut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnudzan billah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana, mungkin panèka yang terbaik èkaandi' dhân kaulâ, bân mungkin yang terbaik èkaandi' orèng sè èpondhut. Amin, Allahumma. Salalu sakalèna, tarètan. Bâdâ è zamanna Sayyidina Ibrahim alaihissalam. È zamanna Sayyidina Ibrahim alaihissalam bâdâ orèng soghi luar biasa. Roma luar biasa. È zaman Nabi Ibrahim. Binè empa'. Amin, Allahumma. Hah? Ghellâ' bâgiân binè. Hah? Binè empa', kaman binè empa' ghellâ'. Ta' patè palebur marèng binè empa' nèka, ghi. Hah? Marè lakè lebur bhâi. Hah? Binè empa'. Malè kasokan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnudzan jhughân. Bhâghus panyana bi' Allah. Oh, bi' Allah Ta'ala ètakdirin Allah. Andi' madhu, panerima. Amin, Allahumma. Jhâ' ra'-kara'an. Èngghi napa bhunten? Husnudzanni billah, bhâghus panyana ka Allah. Allah Ta'ala nakdirraghi sapanèka, bhender, Ma. Nèka nyama husnudzanni billah. Bâdâ emba dhân kaulâ, andi' emba dhân. Emba mattowa, nyamana Nyai Busiri. Kènto matalan pas bâdâ sapanèka tatangghâ, sapanèka tatangghâ. Husnudzanni billah subhanahu, luar biasa. Bâdâ tatangghâ ta' dâteng, iyâ ngara mungkin andi' ojhur. Bâdâ, walhasil, husnudzanni billah subhanahu wa ta'ala. Binèna empa' nèka. Bânnè rèng bhândhâng, lho. Hah? Hah? Pabâlâ bâgiân binè, Bu. Binèna empa', nè zamanna Nabi Ibrahim. Soghi luar biasa, binèna empa', ana'na 11. Soghi. Kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhunnyana èlalap, èpatadâ' bi' apoy samalem tadâ'. Mon bi' Allah Ta'ala la èpatadâ'. Asap-kasap pambârâmpan taon, samalem èpatadâ' katonon. Tadâ' sakalè. Dhâddhi panèka ajhâlân bân binè sè empa', binè roma la tadâ', karè binè empa'. Ana' 11. Ca'èpon nompa' parao. Dâpa' parao. Ghunjhâk parao. Ah, ghunjhâk parao. Kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, binèna matè kabbhi sè empa', ana'na matè kabbhi sè 10. Karè bi'-dhibi'ân. Wâ'-duwâ'ân bân ana' sè palèng kènè'. Sè lakè' nèka bân ana' sè palèng kènè'. Alhamdulillah, nemmo papan kènto, coma oso' kaduwâ panèka. Laènna matè kabbhi. Binèna empa' matè, ana'na 10 matè. Duwâ'na pangkor. Dhunnya nya'-bânnya' tadâ', ya' binè empa' tadâ', tang ana' 10 tadâ' kabbhi matè tèghâl. Coma karè wâ'-duwâ'. Akhèrra orèng panèka la ta' andi' pa-ponapa, entar ka alas nyarè pabburun, nyarè hèwan sè èkakana. Samponna nyarè hèwan sè èkakana, orèng panèka nyarè hèwan. Neng semma'-semma', neng but-ombut, bâdâ ajhâlân. Mungkin hèwan rowa. Pajâr, tarètan. Èpajâr, pon pas neng-enneng pajâr, ètegghu. Mè' pas teppa' ka ana' ngajhâlân. Matè sakalè. Ngangghuy hèwan. Akarè kadhibi'. Apa rè? Nèka, tarètan. Husnudzanni billah subhanahu wa ta'ala. Husnudzan billah subhanahu wa ta'ala. Akhèrra kènto orèng panèka entar ka Nabbhi Ibrahim, "Nabbhi Ibrahim, kadhi ponapa dân kaulâ mè' pas tompang musibah, musibah, musibah malolo. Dhunnya patadâ' sakalè samalem, binè empa' patadâ', ana' 10 tadâ', sampè' ghi' buru palèng kènè', èkennèng pajâr dhibi' bi' dân kaulâ. Èsangghu hèwan, ajhâlân, èpajâr dhibi'." Akhèrra Nabbhi Ibrahim mator dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabbi, bâdâ orèng mamadul dâ' dân kaulâ. Saka'dinto, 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 ya Allah." Allah aparèng wahyu ka Nabbhi Ibrahim, "Iyâ, Ibrahim, kabâlâ ka orèng jâwâ. Engko' kèng nèser ka orèng jâwâ." Amin, Allahumma. Nèka, tarètan. Kèng nèser. Padahal dhunnya nya'-bânnya' tadâ'. Binè tadâ'. Ana' tadâ' sakalè karè kadhibi'. Mè' koca' nèser kèng dâ' remma. Rassana ta' paraghâ'ân, tarètan, ka pèkkèran. Apa sè koca' nèser bi' Allah? Kabâlâ Ibrahim, yâ. Orèng jâwâ bi' engko' pan-bârâmpan taon èberri' dhunnya pan-bârâmpan taon, tapè ta' èpakalowar zakat Ibrahim. Daripada dhunnya jârowa anyebbhâbbhâghi ka orèng jârowa maso' naraka, bi' sèngko' èpatadâ' Ibrahim. Amin, Allahumma. Nèka, tarètan. Dhâddhi kadhâng dhunnya sè tèbâ dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan èpatadâ' sareng Allah bâdâ hikmat. Husnudzanni billah subhanahu wa ta'ala. Jhâ' sakènga dhunnya tamba abit bâdâ è kissa tamba ta' èpakalowar zakat kan jân tamba bânnya' dhusana. Èngghi napa bhunten? Jân tamba èpatadâ' bisa. Ibrahim, kabâlâ. Aju jhâ' sakèng ngopolong tèdung ka binè sè empa'. Coma èkèpolong tèdung malolo, ta' èdidik sama sakalè. Binèna makè alako ma'siyat ètorot, makè alako ma'siyat, daripada sajân bânnya' dhusana orèng jârowa, bi' sèngko' ècabut binèna malè ta' nya'-bânnya'. Amin, Allahumma. Èngghi napa bhunten? Skenariona Allah Subhanahu wa Ta'ala, carana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèng èkanèser. Kabâlâ Ibrahim, yâ. Ana' jhâ' bânnya', coma ana' sanè'-kènè'. Ana' sè bânnya' sè 10 jârèya tadâ' èdidik sakalè, Ibrahim. Tadâ' sè èberri' pangataowan, tadâ' sè èpalajhâri èlmo aghâma. Ajuwâ kawâjibhân orèng seppo, mon èrot-torot ana'na jârowa, tamba sajân bânnya' dhusana orèng towa dâ' sèngko', dhâbuna Allah Subhanahu. Makè bi' sèngko' èpatè'è. Èngghi napa bhunten? Dhunnya bâdâ ha'na, tarètan. Binè bâdâ ha'na, na' poto bâdâ ha'na. Mon lalai dân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem adidik ka'ènto, ngèbâ ka kabhâghusân, maka kabahayaan èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Lebbi baik dhunnya tadâ', na' poto tadâ', binè tadâ', daripada dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti kèng èkanèserrè orèng ka'issa. Amin, Allahumma. Ka'ènto husnudzanni billah Subhanahu wa Ta'ala. Skenariona Allah Subhanahu. Maka dân kaulâ bân panjhennengngan, sadhâjâ parkara dân kaulâ bân panjhennengngan, parkara bhâghus, parkara beccè', parkara panèka, para panèka, sadhâjâ serraghi ka Allah, mungkin kasokanna Allah Ta'ala itulah yang terbaik èkaandi' dân kaulâ bân. Lambâ' orèng soghi panèka. Wuh, luar biasa. Ketika soghi sapanèka, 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 samangkèn pamèskèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' sapanèka, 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 mungkin bâdâ hikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika lambâ' soghi mungkin sapanèka, mungkin sapanèka, mungkin sapanèka, maka bi' Allah Ta'ala ècabut dhunnyana. Amin, Allahumma. Nèka sè lebbi loco. Bânnè lebbi loco kenyataan. Bâdâ orèng ka compo'. Santrè. Nyo'ona barokah ka'ènto, Kèyaè. Barokah apa? Dân kaulâ kalowarga ta' ghellem andi' ana'. Bârâmpa taon, sekian taon. Iyâ mayu. Yâ la bâca rè. Dâteng polè. Ollè satengnga taon dâteng polè. Ghi' ta' jhudhu ka'dinto, Kèyaè. Apa sè èbâghi, yâ? La ta' nemmo macem. Bâgi, bâri' polè. Iyâ la bâca rèya, istighfar, yâ. Sabellunna polong tèdung, istighfar 100. Kakè 100, bungadhâng 100. Sabellunna polong tèdung, jhâ' ghâr-aghâr ghâllu. Sabellunna polong tèdung istighfar 100, istighfar 100. Insyaallah kakè engko' ngala' dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis sama'a 'alaikum wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Mon bânnya' istighfar, insyaallah èparèngè dhunnya, èparèngè napa. Insyaallah. Ollè ngara sekitar sataon entar polè. Ghi' ta' mandhi ka'dinto, Kèyaè. Bâriyâ kèna. Arèya ta' ghellem mandhi, apa sè èbâghi, yâ? Sabhârâng bâdâ sè marè bâghi. Iyâ, la pasabbhâr bhâi kakè. La duwâ' la jhâlân, iyâ, la duwâ'aghi dâremma. Akhèrra tarètan apèsa bân binè. Tapè apèsa kalabân pèsa bhâreng sè manyakètan ka atè. Sè binè' sapanèka, sè binè' sapanèka, wallahu a'lam, dân kaulâ tao. Coma apèsa bân sè binè'. Nangès polè ka roma. Ghut-sèrghudhân. Mè' apa mè' ghut-sèrghudhân kakè? Sè ka'dinto, sè ka'dinto. Aroma sè èna, tarètan. La neng-enneng kakè. Abinè polè engko' sè mabinè, yâ. Ghu ta' pas neng-enneng kapan soro abinè. Ngara kè terro binè. La neng-enneng, neng-enneng kakè. Ajhâ' ghut-sèrghudhân. Engko' sè makabinè dhâggi'. Ampon. Oh, ghut-sèrghudhân ta' dhâddhi. Sebelum. Akhèrra dân kaulâ sè makabin. Ènyata'aghi bi' dân kaulâ rèng binè'. Alhamdulillah. Dhu, ta' anapa, tarètan. Kapan ngallè rèng binè' panèka, tarètan, ghu ta' pacol-nyolcol, bân taon. Amin, Allahumma amin. Kèng ta' sataon du kalè bhâi. Pacol-nyolcol. Samangkèn ngara bâdâ, mon pètto' pala bâdâ. Lè jârèya, ajiyâ hikmatta Allah, du'ana kakè sè mandhi. Èngghi napa bhunten? Karna adu'a kakè ka Allah mandhâr andi' ana', andi' ana'. Mon apolong bân bungana sasabbhân kakè jhân jhubeng bungana lè' ka polong tèdung bhâi. Jhubeng jârèya ta' bisa, dhâddhi mangkana bi' Allah kakè èpapèsa. Kèng coma pèsana kakè ta' bisa apèsa karna kakè jârèya sanget cinta ka binèna kakè, terkecuali pakè dâ' iyâ. Saterro apèsa kakè kodhu pegghel ghâllu. Nèka tarètan skenario Allah Subhanahu wa Ta'ala, husnudzanni billah. Mon apolong bân binè salambâ' tarètan, anèka nèser, napa ghut-sèrghudhân ka roma polana pèsa. Mon apolong bân binè salambâ' panèka ta' andi' ana' karna jhubeng. Nèka cè' nèserra, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapèsa. Coma ta' kèra pèsa panèka, mon ta' dâlâ èpasessa' ghâllu dâdâna sè lakè'. Maka kodhu apèsa. Abinè polè, abâ' pacol-nyolcol. Berarti du'ana kakè sè mandhi. Ajiyâ husnudzanni billah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana kalabân Allah. Bi' Allah ètakdir sapanèka, insyaallah bâdâ sè lebbi bhâghus. Nèka takdirraghi apèsa. Apèsana marghâna sapanèka. Karna mon ta' apèsa sanèka tetep ta' kèra pèsa bân bungana. Dârina cè' nèserra panèka ka bungana. Nah, mon apèsa sanèka, mungkin tidak mau pas kè kodhu apèsa. Maka apèsa. Pèsa bâbinè' polè. Alhamdulillah. Samangkèn col-nyolcol tarètan, la ta' kènè tanya'aghi, ta' ngartè temmo alè' bân kakang macem. Amin, Allahumma. Panèka tarètan husnudzanni billah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana ka Allah. Artèna dân kaulâ bân panjhennengngan bhâghus panyana. Mon orèng bhâghus panyana ka Allah, insyaallah qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto dân kaulâ bân panjhennengngan insyaallah narèma. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu neng hadis qudsi, "Ana inda dhanni abdi bi. In dhanna bi khairan falahu khair, wa in dhanna bi syarran falahu syarr." Engko' è sèddhing panyanana kabulâ. Mon tang kabulâ jârèya panyana bhâghus ka sèngko', insyaallah èbâles bhâghus. Tapè mon panyana jhubâ', bâles jhubâ'. Dhâddhi, di antarana du'a dân kaulâ bân panjhennengngan, adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabbi, dân kaulâ adu'a malolo dâ' ajunan, ya Allah, mè' ta' ghellem istijabah du'a dân kaulâ." Padahal luar biasa, adu'a dâlem kabâdâ'ân soccè, marèna tahajjud, marèna sapanèka, ghi' ta' ghellem mandhi, dhu bâdâ tatangghâ dân kaulâ, bhâjângnga mè' rang-rangrang, mè' bul-mulbul rejekkèna. Ajjhâ'. Belum tanto sè èpamolbul kè satarètan. Istidraj dâri Allah, solakan dâri Allah Ta'ala. "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Bi' sèngko' èsolak jârèya kèng ta' aromasa. Belum tanto. Tettep dân kaulâ bân panjhennengngan adu'a ka Allah Ta'ala. Mon adu'a, abâ' malarat rejekkè, "Allahumma yassir rizqi. Allahumma sahhil rizqi. Allahumma rzuqni amwalan katsirah. Allahumma rzuqni mathalan ni'matan dhahirah, ni'matan abadiyah, nikmat salanjhângnga." Adu'a dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' potos asa. Insyaallah, pada waktunya Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, otama ta' aparèng Allah Ta'ala dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, insyaallah ghânjhârân bhâkal èparèngaghi neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Husnudzanni billah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâghus panyana ka Allah. Abâ' èpaghâring. Bhâghus panyana ka Allah. Pasabbhâr abâ'. Makè la abâ' èpaghâring bi' Allah, pasabbhâr dân kaulâ bân panjhennengngan. Allah, ya Allah, dân kaulâ panèka salalu ibadah dâ' ajunan sapanèka èpaghâring, pasabbhâr. Ridho kalabân qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dâlem artè ridho qada bân qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka la yalzamu minhu ar-ridha bil maqdi. Ar-ridha bil qada la yalzamu min dzalika ar-ridha bil maqdi. Ridho kalabân qada Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' teptep dâri ridho qada, ridho kalabân bhârâng sè èpastèyaghi bi' Allah ajhât. Upama, panjhennengngan samangkèn bi' Allah Ta'ala èpasakè' cèthak, ridho ta' ridho? Ridho ta' ridho èpasakè' cèthak bi' Allah? Samangkèn sampèyan èpasakè' panas bi' Allah, ridho ta' ridho? Ridho. Samangkèn panjhennengngan bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamèskèn, ridho ta' ridho? Ridho, paparèngnga Allah. Coma ta' parlo ridho dâ' kamèskènan dân kaulâ bân panjhennengngan. Ta' parlo ridho dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' cèthak dân kaulâ. Tapè paparèng dâri Allah Ta'ala ridho. Artèna kadhi ponapa? Ketika dân kaulâ bân panjhennengngan cèthak, ridho paparèng dâri Allah Ta'ala, tapè bânnè ridho ka cèthak, tarètan. Artèna sampèyan, "Wah, jhâ' paparèng dâri Allah torot, cèthak dâggi' lerres bârâs dhibi', abâjân sara." Sambi ngontal bodrek, èngghi napa bhunten? Èngghi, nèka nyamana ridho kalabân qada, ta' ridho kalabân maqdi. Panjhennengngan samangkèn ta' andi', èpamèskèn bi' Allah Subhanahu, ridho paparèng bi' Allah Ta'ala, coma bân ridho ambu saka'ènto, kamèskènan dân kaulâ ridho, jhâ' ridho, akasa. Buh, jhâ' engko' bi' Allah Ta'ala la èparèngè pastè mèskèn, la dinah, la neng-enneng bhâi, abâ' jhân ta' tomoron karonna panjhennengngan, èngghi napa bhunten? Paè' cèlo' ta' tomoron karon. Amin, Allahumma. Akasa. Nèka tarètan, nèka nyamana dhâbuna ulama, "Ar-ridha bil qada la yalzamu ar-ridha bil maqdi." Ridho kalabân pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' harus ridho dâ' ponapa sè èpastèyaghi sareng Allah. Mon pastèna ridho dâri Allah, ampon ridho dâri Allah Ta'ala. Tapè saamponna ridho, tèbâ dâ' dân kaulâ bân usaha dân kaulâ bân panjhennengngan kodhu panyèngghâ. Amin, Allahumma. At-talab lima yutlab wal harab lima yuhrabu min. Padâ bân zamanna Rasulullah adhâbu secara hukum, "Saya'ti ala ummati zaman la ya'kuluna fihi illa riba." "Saya'ti ala ummati zamanun la ya'kuluna fihi illa riba. Fa in lam ya'kulur riba asabahum min ghubari." Rasulullah luar biasa, Rasulullah luar biasa. Sadaqallahu wa sadaqa Rasul. Bâ' bilâ dâteng dâ' tang ommat sèttong zaman, è zaman jârèya tang ommat pastè ngakan riba. Lambâ', tadâ' riba, tadâ' pa-ponapa è zaman Rasul. Pastè ngakan riba tang ommat jârèya. Mon ta' ngakan riba, ollè arbessa riba. Amin, Allahumma. Ampon dâpa' kènto. Mon ta' ngakan riba samangkèn panèka ollè arbessa riba. Ponapa? Pèssè sè dân kaulâ bân panjhennengngan panèka dâri pasèra? Dâri bank. Bank ponapa sè èkalako bank? Èngghi napa bhunten? Sadhâjâ padâ onèng. Bânnya' riba è ka'dissa'. Artèna dhâbuèpon Rasulullah, tang ommat jârèya è dina kiamat, para' kiamatta ngakan riba. Mon ta' ngakan riba, ollè arbessa riba. Hajji sampèyan kodhu maso' bank. Èngghi napa bhunten? Kodhu ngettor ka bank, èngghi napa bhunten? Èngghi. Hajji panjhennengngan panèka, bânnè kèng sè èdhâ'âr, hajji panjhennengngan kodhu maso' ka bank. Ta' bisa panjhennengngan pas majâr dhibi' kèsèngnga nèka, makè bi' pengurus sabâ' ka bank kèya. Amin Allahumma. Dhâddhi ghi' lèbât ka'dissa', tarètan. Nèka dhâbuna Rasulullah. Tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka ridho qadha bân qadarra Allah Subhanahu, ampon la èpastèyaghi bi' Allah sapanèka. Coma ridho panampunten. Dhân kaulâ pas ngakan riba, bo, koca'na mon zaman akhir jârèya, lo riba lo bânnya'. Pangakan riba ajâ' kodhu buru sebisa mungkin dâri ca'-oca'an riba. Amin Allahumma. Ka'dinto, tarètan. Nomer sèttong. Nomer duwâ', husnudzanni bi ibadillah. Kalakowan sè palèng bhâghus ka'dinto, bhâghus panyana kalabân kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upama panjhennengngan matalan jhâng-ngonjhâng, upama jhâng-ngonjhâng tatangghâ, otabâ jhâng-ngonjhâng ghuru, otabâ jhâng-ngonjhâng orèng pasèra sareng panjhennengngan. Kebetulan ghuru sè èonjhâng panjhennengngan, orèng sè èonjhâng panjhennengngan panèka panjhennengngan ngonjhâng sampè' tello kalè ta' ghellem hadir. Jhâ' andi' panyana jhubâ' panjhennengngan. Bo, jhâ' lakar ta' hadir mara ka sèngko', sèngko' sakalèan ta' hadir, kaduwâ ta' hadir, katello' ta' hadir. Mungkin andi' odzur. Mungkin andi' sapanèka nèka nyamana husnudzon, bhâghus panyana ka kabulâna Allah. Artèna jhâ' sangghung vonis, jhâ' sangghung dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka orèng sè sala èkaandi' dhân nèka nyamana bhâghus panyana kalabân kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong conto, nèka abâli orèng sè lakaran, naudzubillah min dzalik, orèng sè ta' mengendahkan ponapa sè èkaparlo sareng ummi dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sè biyasa neng Dardir èdhâbuwâghi, bâdâ nyamana dhungèng onèng sadhâjâ, Kèyaè Jurèj. Kèyaè Jurèj panèka orèng alèm, tapè bânnè ahli fikih, ibadah ka Allah. Oh, ibadah ka Allah, ibadah, ibadah. Buru-buru solat. Dhâddhi ibadah malolo andi' sèttong tempat. Mosolla jhâ' sanèka, mosolla tempat ibadahna ma'bad. Bhâjâng. Dhâddhi ummina mungkin kerrong. Èkatoè sareng ummina yèn tarèna, "Ya Jurèj, ya Jurèj, dânna' Jurèj, ta'al ya Jurèj." Adhâbu Jurèj sambi abhâjâng. Lobâr abhâjâng, abhâjâng, "Ya Rabbi ummi wa sholati." Ummi, dhân kaulâ bâktona solat, Mi. Bhâjâng polè. Bhâjâng. Ponapa sè èkaparlo ummina ghi' ta' iyâ diindahkan. Padahal nèka Jurèj panèka ahli ibadah, tapè bânnè ahli fikih, ca'èpon ulama. Karena mon èkatoè sareng ummi panèka sareng orèng seppo, wajib dhân kaulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi parèntana ummi, madâmma parènta panèka bânnè larangan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong bhâjâng panèka bhâjâng sonnat. Kerrong polè ummina yèn tarèna ka tempat ibadahna, ka mosollana panèka tarètan. "Ya Jurèj, ya Jurèj." Adhâbu Jurèj, "Ya Rabbi inni ummi wa sholati." Kaulâ bâktona solat. Terros sampè' sakèta. Akhèrra ta' paraghâ'ân ummina tarètan. Ta' kowat. Nè, ta' kowat ummina. "Iyâ, Cong, iyâ. Ahli ibadah ka Allah. Mandhâr kakè ta' matèya, Cong," dhâbuna ummina. La ta' kowat ummina èkatoè malolo pagghun-pagghun abhâjâng. "Iyâ, mandhâr ta' matèya kakè, Cong, terkecuali kakè èsangka zina ghâllu sabellunna matè, Cong." Parso'anna ummina. Dhu kadhi ponapa, tarètan? Allah anyambhâdhâni dâ' duwâna orèng seppo binè', dâ' pangastona orèng seppo binè'. Jhâ' towa-stowan dhân-bâdhân mangkana poto. Èsambhâdhâni sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng kampong kènto bâdâ orèng pelacur sè luar biasa. Akhèrra bâdâ orèng sè dengghi ka Jurèj panèka. Èkadengghi Jurèj panèka terro ta' èkasemmana bi' masyarakat, terro ta' èkalèburana bi' masyarakat. Akhèrra rèng binè' èhubungin bi' sèttong bhâjingan. "Sampèyan pelacur, kor bisa aghudhâ Jurèj, sampèyan bi' ghulâ, Imam Jurèj bi' ghulâ sampèyan èbhurina ongkos sajâ rajâna, èbhurina emmas sampèyan, bherri'. Siap, tangghung ghulâ." Orèng binè' panèka raddhin luar biasa. La tadâ' sè ta' taghudhâ'â bân panèka. Tangghung dân ghulâ, Jurèj dhâggi' nèka bi' ghulâ èghudhâ'â. Terros Jurèj abhâjâng. Bhâjâng. Sè binè' panèka, rèng binè' panèka lèbât è adâ'. Pagghun ta' atolè Jurèj. Bhâjâng lèbât è adâ', mala sambi abhângkang bhâreng. Pagghun Jurèj bhâjâng. Bâ, mon ghulâ bân sampèyan, ghi' ambu ghâllu sè abhâjâng. Arèya èko, èngghi napa enten? Èngghi pagghun abhâjâng, pagghun abhâjâng. Akhèrra potos asa rèng binè' panèka. Potos asa, pèssè marè ètarèma dâri bhâjingan, mon kaangghuy bisa Jurèj. Makana rèng binè' panèka ahubungan bân orèng ngowa nembi'. Ta' ponapa, makè rowa embi', rowa embi' samangkèn nèko. Rowa embi', ahubungan bân orèng tokang ngowa embi' pas ngandung. Kapan ngandung èpatao. Nè, ollèna Jurèj, nè. Padahal bânnè bân Jurèj. La ta' andi' polè, la ta' andi' alasan polè, nèka ollèna Jurèj, nè. Ampon, tarètan. Bi' tatangghâna, bi' orèng sè bâji' panèka, èentarè Jurèj ètambu' kabbhi, langghâr, sampè' ancor. Kalowar Jurèj, "Aponapa sampèyan mè' nambu' langghâr dân ghulâ?" "Ampon, Jurèj, la jhâ' so'-moso' sampèyan. Nè, rèng binè' panèka la ngandung marghâna sampèyan." Takerjhât Jurèj. Bâdâ napa? "Èngghi ampon, tonggu ghâllu sampè' panèka rèng binè' panèka lahir. Ghulâ ghi' ibâdâ." Nèka tarètan. Mangkana ghâllu kadhâbân panèka tarètan, husnudzanni bi ibadillah. Bhâghus panyana kalabân kabulâna Allah, jhâ' pas vonis sapanèka. Kapan ngèdhing Jurèj, oh, nèka ngandung bân Jurèj, langsung divonis sapanèka, Jurèj sè sala, belum tanto, tarètan. Mangkana klarifikasi, nyata'aghi ghâllu, "Idza ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu," ca'na Qur'an. Ketika ka panjhennengngan panèka èberri' khobâr, khobâr sè ta' saè ka panjhennengngan kong-langkong orèng fasik, fatabayyanu, ajellassaghi ghâllu. Èngghi napa bhunten? Nèka ta' jellassaghi ponapa-ponapa, pas la parcajâ nèka ngandung bân Jurèj, ano, pas moro tambu, ampon ancor kabbhi Jurèj nèka, ano, langghâr. Amin, Allahumma. Padâ bân ghi' bhuru bulân Ramadan. Apa rammè. Padahal sabellunna èparammè bi' bâdâ sala sèttong golongan parammè. Wah, tellasan Jum'at, tellasan Jum'at, ca'na sèra tellasan Jum'at. Tellasan Jum'at, la tellasan Jum'at. Bânnya' Kemmès lem-malem èbelli ajâmma. Allah. Èngghi napa bhunten? Oh, jhâ' la cè' yakinna, ontong jhâ' ta' èmassa'è. Mon massa'è ta' nyampon èkolop polè jârèya. Èngghi napa bhunten? Andi'. Mangkana, "Idza ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu." Jellassaghi, tanya'aghi ka ahlina. Mangkèn ahlina pasèra? Manteri Agama. Ahlina pasèra? Orèng sè ahli hisab dâri PBNU, dâri laènna. Ghânèka tanya'aghi ka panèka. Ngèdhingè lowar, Jum'at ca'na sapa, ca'na bhâreng bânnya' pangomoman. Èngghi pangomoman-pangomoman orèng sè lebur ka Jum'at kèsa. Èngghi napa bhunten? Ghulâ sè heran, è tatangghâ dân ghulâ, tamaso' mungkin orèng ka'dinto. Apasana noro' Kemmès, tellasanna toro' Jum'at. Èngghi napa bhunten? Abo, jhâ' orèng sè atellasan Jum'at apa sè Rebbhu jârowa. Sampèyan apa sè Kemmès pas terros atellasanna? Mon kemmon pasana terros sè budiyân, mon tellasanna terros sè adâ'ân. Innalillahi wa inna ilaihi, nèka tarètan, panèka mangkana jârèyaghi ghâllu, padâ bân Jurèj panèka. Jhâ' ta' ènyata'aghi panèka, èkosa azina, ya. Mangkèn ghâllu dântè' sampè' lahir. Akhèrra lahir tarètan. Mangkèn bhâkal kanto ana' ka'iyâ. Lahir èjhemput bi' Jurèj. Bujâlâ ana'. Kasokan Allah Ta'ala, orèng molja dâ' Allah. Èjhemput bujâlâ ètanya'aghi, "Cong, sapa emma' engkakè sè ongghuna?" Pas ngoca' na'-kana' kènè' sè ghi' mèra panèka tarètan kapan lahir, "Abi ra'il ghanam." Emma' bâdân kaulâ fulan, èsebbhuttaghi nyamana sè ngowan embi', bânnè panjhennengngan. Ngèdhing kabbhi orèng bânnya'. La, èngghi ta' kabânnè ghulâ emma' nèka. Nèka orèng sè ngowan kèsa. Wah, nè ampon rèng binè', panyata rèng binè'. Èngghi ghulâ kaparana ta' bisa aghudhâ Imam Jurèj panèka, ghulâ la ta' nemmo karèna'an polè, dân ghulâ apolong tèdung bân orèng ngandung, pahan. Dhâddhi panèka ana' orèng sè ngandung, bânnè ana' Jurèj. Amin, Allahumma. Coma panèka tarètan andi' artè kadhi ponapa? Mon orèng panèka bângal ka orèng seppo binè', ta' mengendahkan parsoalan orèng seppo binè', apapun ponapa polè, dân ghulâ bân panjhennengngan ta' ahli ibadah ka Allah. Orèng sè ahli ibadah ka Allah padâ bân Imam Jurèj, mandi duwâna tarètan, duwâna embu', karna pegghel Kè Imam Juraj, èpanggil ta' ghellem, nyambit, maka adhâbu, "Mandhâr, Cong, kakè, Cong, ta' matèya terkecuali èsangka zina." Ta' zina, kèng èsangka zina, tarètan. Marghâna duwâ'na orèng seppo binè'. Mandhâr sapora bi' Allah. Amin, Allahumma. Maka dhâri kènto tarètan sènga', jhâ' ngal-bângal ka embu'. Padâ makè ka bapa', kèng coma sabânnya' mandhi embu'. Anapa? Karna embu' panèka tempat patapa'an, tarètan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu neng sèttong hadis, èpako sahabat atanya ka Rasulullah, "Man ahaqqun nasi bi husni sahabati, ya Rasulullah?" Pasèra orèng sè parlo akhidmat ngabhâktè dân kaulâ, ya Rasulullah? "Ummuk, embu'na kakè." Pas pasèra lobâr embu' Rasulullah? "Ummuk, embu'na kakè." Pas pasèra lobâr embu' Rasulullah? "Ummuk, embu'na kakè." Tello kalè. Pas pasèra lobâr embu'? "Abuk, bapa'." Bapa' sè bâdâ è budi. Jhâ' èrè, Pa'. Amin, Allahumma. Embu' kaadâ'. Èngghi napa bhunten? Embu', embu', embu' nèka 75%, tinggal rèng lakè' panerima bherri' 25%. Apa napa mè' sakènto? Sèra sè ngandung, sèra? Wah, ta' iyâ. Rèng lakè' ta' ngandung, mon mangandung, iyâ. Èngghi napa bhunten? Sèra sè ngandung? Embu'. Sèra sè malarat? Sèra sè ngalahèrraghi? 25%-na panèka sè ngandung, tarètan. 4 bulân dâ' malarat, 5 bulân tamba malarat polè, 7 bulân malarat, 8 bulân jhâ' tèdung napa? Èngghi napa bhunten? Ampon, ghentang ta' nyaman, mèrèng ta' nyaman, luar biasa. Nèka embu', tarètan. 9 bulân sè ngandung na' poto. Sè ngalahèrraghi embu' jhughân, 25%-na panèka ngalahèrraghi. 25%-na panèka sè ngandung, 25% ngalahèrraghi. Ngalahèrraghi. Sakè' luar biasa, masyakkat luar biasa. Dhâng-kadhâng, naudzubillah min dzalik, tabâcot bân bâ-nyabâna, tarètan. Èngghi napa bhunten? Nèka rèng binè', mon rèng lakè' ta' bisa. Nèka 25%-na. 25%-na ponapa? Sè nyosoèn. Sèra sè nyosoèn? Mon rèng lakè' ma' nyosowa. Nyoso ka embu' pola. Èngghi napa bhunten? Ta' kèra nyosoèn, sè nyoso panèka embu' ka ana'. Èngghi napa bhunten? Maka patot embu' panèka èberri' 75%. Ngandung 25%, ngalahèrraghi 25%, nyosoèn 25%. Napa 25%-na dhing bapa' panèka? Anafaqoèn. Aberri' bâlânjhâ nèka dhing bapa'. Nah, la dhâng-kadhâng bânnè bapa' ta' noro' bâlânjhâ, dhâng-kadhâng binè, dhâddhi la ta' èberri' pa-apa berarti. Èngghi napa bhunten? La ta' èberri' 25% sakalè. Maka la pajhâ' embu'-embu' bân sè ngala' kasab bhâreng. Sè ngandung embu', sè ngalahèrraghi embu', sè nyosoèn embu', sè nyarè nafaqah embu'. Apa? Kèng nyoso tok rèng lakè'. Amin Allahumma. Ma' èberri'na 25%, la jhâ' berri' panèka. Maka dhâri panèka, sènga', dân kaulâ messen ka dân kaulâ dhibi' bân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ kong-langkong ibu, apapun kabâdâ'ânna na' poto panjhennengngan, jhâ' sampè' ngasto ka na' poto. Jhâ' sampè' ngasto ka na' poto. Astona panjhennengngan panèka èpèrèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna panjhennengngan panèka tempat patapa'an, istijabah du'ana panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' buktèyaghi, dân kaulâ, ra'aitu bi'ainai nafsi, dân kaulâ nèngalè kalabân duwâ' parkara langsung, tarètan. Dân kaulâ, è tatangghâ dân kaulâ bân panjhennengngan, è tatangghâ dân kaulâ bân sèttong orèng. Bângal ka orèng seppo binè'. Sampè' apèsowan ka orèng seppo binè'. Sapanèka, sapanèka, sapanèka. Dhâddhi orèng seppo binè' bâkto maca Qur'an, ètotop Qur'an. Ngoca' sè bhâreng bâdâ ka orèng seppo binè'. Patè', anu, embu' ngoca'. Patè', cèlè, ghi-maghi ta', padahal bhunten, ghi-maghi ta' padâ satarètanan. Embu' ngoca' tarètan, "Iyâ, Cong, kakè bhing, yâ. Kakè ngoca' dâ' iyâ ka sèngko', Na'. Sènga', Na', bi' Allah kakè, bi' Allah Ta'ala kakè ta' èpanèng ngoca', Na'." Kasowan Allah Ta'ala 3 arè tarètan setruk ta' ngoca' tarètan. 3 arè dhâri sè kadhâddhiyân. Setruk ta' bisa ngoca' orèng seppona, rèng na'-kana' panèka. Sampè' èkapatè. Bi' kaulâ soro sapora, sapora'aghi jârèya, anu, èngghi sapora dân kaulâ, Kèyaè. Kè coma mungkin ta' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' bâdâ orèng nyakè'è ka orèng seppo binè' sapanèka, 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 sapanèka. Pangoca' embu', "Iyâ, Cong, mandhâr kakè matè patèna orèng, Cong, yâ. Ko' mandhâr la ta' ngataowèna kakè." Kasowan Allah Ta'ala panèka tarètan, ta' abit dhâri panèka. Èpatèna, Bu. Èpatèna orèng, matè patèna orèng. Rèng seppo, sènga' rèng seppo binè', jhâ' sampè' panjhennengngan ngasto ka na' poto. Jhâ' sampè' ngasto ka na' poto. Imam Zamakhsyari, Imam Zamakhsyari sè andi' tafsir Kasyaf. Akhèrra tarètan, Imam Zamakhsyari panèka bâkto kènè'-kènè' maènan mano'. Kan kaulâ mano', jhâlân na'-kana' kènè'. Ana' ka dâlem, katowa ka dâlem, ka dâlem, pakalowar apa ka dâlem. Dhâddhi pas, anu, tarètan, pakalowar apa ka dâlem, pakalowar apa ka dâlem, papotong sokona. Ètemmo sareng ummina, "Cong, kakè, Cong, kadhâng jiyâ, Cong, enga' pas padâ bân jârèya kakè, Na'. Alako kadhâng jârèya, Na'." Kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Zamakhsyari, kapan seppo-seppo, tarètan, ajhâlân nompa' jhârân, tabâlijjuk, tabâlijjuk teppa' ka jhegghulongan, tarètan, potong sokona, tarètan, padâ bân potongnga mano', sakangan padâ sakangan, tarètan. Duwâna rèng seppo binè', tarètan. Akhèrra rèng seppo binè' panèka, tarètan, nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'onnaghi na' poto sè cacat sapanèka, nyo'onnaghi, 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 akhèrra mondhuk na' poto, tarètan, èpasra'aghi sapanèka, sapanèka. Alhamdulillah, kalabân parso'onan bhâghussa orèng seppo, Imam Zamakhsyari dhâddhi ulama tafsir luar biasa, tarètan. Amin, Allahumma. Calaka'na na' poto marghâna duwâna orèng seppo, kabhâjhârânna na' poto marghâna orèng seppo binè'. Amin, Allahumma. Sènga' rèng binè', husnudzan billah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan bhâghus panyana kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èbâdâ pottrana panjhennengngan, dârâ dhâghingnga panjhennengngan. Mon bahaya ka na' poto panjhennengngan jhughân, jhughân kèr-pèkkèran, tarètan. Ampon. Nyo'onnaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ na' poto sapanèka mandhâr èparèng hidayat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi abâli polè, kalakowan sè palèng bhâghus panèka tadâ' polè. Sèttong, husnudzanni billah Subhanahu wa Ta'ala, bhâghus panyana kalabân Allah. Nomor dua, bhâghus panyana kapadâ manossana. Napa bhâghus panyana kapadâ manossana? Ponapa sè ètèbâ ka manossa dâri panjhennengngan? Panjhennengngan manossa sè berbuat ka panjhennengngan, baik berbuat bhâghus, berbuat jahat, berbuat panèka, angghep mangkèn ghi' bâdâ'â berbuat jahat, mangkèn ghi' bâdâ'â mahmil, mangkèn ghi' bâdâ panjhennengngan alasan, alasan panjhennengngan dâ' Allah Subhanahu. Mungkin arowa bâji' ka sèngko' karana dâ' iyâ. Mungkin engko' ta' èonjhâng karana dâ' iyâ. Mungkin nèka nyamana husnudzanni bi ibadillah, bhâghus kalabân panyanana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah panèka luar biasa. È zaman sèttong bâkto zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makon Sayyidina Ali, Ali. Rasulullah panèka kan wahyu dâri Allah. Wa' roh, bâdâ orèng binè' è rowa tèngghu bi' kakè. Ajârowa, orèng binè' jârowa dhâggi' bâdâ sorat, sorat menyebarkan rahasia-rahasiana Islam sè Madinah èsebbhârraghi ka Mekkah. Bârâ Rasulullah, iyâ. Ngaghâli Rasulullah, padahal panèka tadâ' onèng terkecuali rèng binè' panèka bân sè noro', matoro' sorat. Wa' roh, bâdâ bahaya luar biasa, orèng binè' roh tèngghu bi' kakè. Satèya jâ rèng binè' jhu ngèbâ sorat, ngèbâ sorat sè mokka' rahasiana orèng Islam sè bâdâ è Madinah, èbukka' ka orèng kafir Mekkah. Ètèngghu bi' Sayyidina Ali, èparèksa rèng binè'. Rèng binè', neng-neng. Pola bâdâ sorat kakè, yâ. Bhunten tadâ' sorat ponapa. Bi' sèngko' èbângkengnganna kakè mon tadâ' sorat. Èbângkengnganna kakè satèya mangkèn lakar tana. Pas kan pas nowalaghi aparèng ongghu. Èngghi panèka Sayyidina Ali. Èbângkengnganna bi' Sayyidina Ali. Cè' petunjuk dâri Rasulullah, tarètan. Èbângkengnganna bi' Sayyidina panèka, ternyata è dâlem panèka, tarètan, dâri Hatib bin Balta'ah. Sahabat nèka. Hatib bin Balta'ah aberri' tao jhâ' kabâdâ'ân Rasulullah dâ' iyâ, jhâ' kabâdâ'ân orèng Islam dâ' iyâ è Madinah, aberri' tao kabâdâ'ânna sè è Mekkah. Panggil Hatib bin Balta'ah bi' Rasulullah. "Hatib bin Balta'ah, kakè arapa mè' nyabârraghi tang rahasia bân rahasiana orèng Islam sè bâdâ è Madinah?" Rasulullah, "La ta'jal. Jhâ' kasoso dhimèn, Rasulullah. Dân kaulâ bânnya' bhâlâ è Mekkah, Rasulullah. Bhâlâ dân kaulâ dhâggi' apatèyan, Rasulullah. Manabi ta' sakonè' dân kaulâ ta' mokka' rahasia sè èancam bi' sè è Mekkah. Mon kakè ta' mokka' rahasia, sabâgiyân rahasia sè è Madinah, bhâlâna kakè bi' sèngko' è Mekkah èpatadâ', èpamatè kabbhi." Ka'dinto Rasulullah. Sadaqah, parcajâ Rasulullah. Iyâ. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kerras. Anu Sayyidina Umar, "Pon Rasulullah, jhâ' parcajâ ka panèka Rasulullah." Èangkat peddhângnga Sayyidina Umar. Dân kaulâ sè moghâr samangkèn. Bâ ghâllu-ghâllu Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar kerras ternyata. "Da'ni adribu unuqah," bi' sèngko' èpoghâr satèya. Kènga'è Sayyidina Umar. Ajârèya Hatib bin Balta'ah ajârèya marè noro' parangan Badar. Insyaallah orèng sè noro' parangan Badar bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal èsapora sareng Allah. Nèka tarètan ponapa sè èkalako Rasulullah? Husnudzanni bin nas. Bhâghus panyana, ta' pas moroè fokus polana sapanèka-sapanèka. Rasulullah ghi' nyapora, tarètan. Sayyidina Umar tadâ' saporana, ampon panèka mokka' rahasia Rasulullah. Padahal rahasiana panèka ta' dâpa', tarètan. Kan lè' temmo kadâ' rahasia. Ta' dâpa' rahasia. Coma nèka berarti mokka' rahasia. Rahasiana bhunten ta' dâpa' ka sè è Mekkah. Karena lè' temmo kadâ' bi' Rasul. Anèka berarti Rasulullah panèka husnudzanni bi ibadillah. Sanaos panèka sahabat panèka la sala, tarètan, tettep èsapora. Sayyidina Umar langsung èpatè'è. Sayyidina Umar panèka kerras, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar panèka dârina kerras, tarètan, dhâbuna Rasulullah. Mon Sayyidina Umar panèka lèbât neng gang ka'iyâ, sètan bur-mabur lèbât gang laèn. Dârina tako' ka Sayyidina Umar, amin Allahumma. Mon kaulâ bân sampèyan lèbât ka'iyâ jhân èghâribbhungè bi' sètan. Sayyidina Umar tako'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma salaka Umaru fajjan illa salaka syaitanu fajjan akhar." Mon bâdâ Sayyidina Umar, buru sètan. Sampè' rajina Rasulullah panèka cè' tako' ka Sayyidina Umar. Mongko Rasulullah bâdâ sèttong bâkto rajina Rasulullah, malum jhâ' la raji biyasa, tarètan. La tadâ' Rasulullah, tadâ' ponapa, pas rajina bânnya'. Rasulullah, bânnya' rajina Rasulullah. Ghâlânon, ghâlânon, bânnya' dhâbu ka Rasulullah, sapanèka, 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 sapanèka. Pas dâteng Sayyidina Umar, "Assalamualaikum warahmatullah." Ètemmo sowarana Sayyidina Umar, serrep kabbhi. Rajina Rasulullah serrep. Adhâbu Rasulullah, adhâbu Rasulullah, "Enjâ' Sayyidina Umar kèya. Mon ghellâ' ghu ta' ngoca' ètto' tang binè." Kapan Sayyidina Umar ghu pas serrep kabbhi bâdâ bân kata èsambur. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Ma salaka Umaru fajjan illa salaka syaitanu fajjan akhar." Sayyidina Umar lèbât è sèttong, pastè sètan. Sayyidina Umar panèka tarètan bi' Allah Ta'ala èberri' kawalian luar biasa, èberri' ka mukjizat, èberri' wali bânnè mukjizat luar biasa. Sayyidina Umar kènto bâdâ kobongan è Madinah. Kobongan è Madinah, kobongan Sayyidina Umar, kobongan Sayyidina Umar. Bi' Sayyidina Umar, "Ya' rèng tang surban rè, ghârbessaghi." Mon dhân ghul, mon surban ghulâ bâcana ghârbessaghi, kan èkello' bân surban. Èngghi napa bhunten? Sayyidina Umar, "Ya' rè tang surban rè kala rè ghârbessaghi." Kan kabâlâ ya, kapoy ya. Ya nar, ya' surbanna Sayyidina Umar. Surbanna Sayyidina Umar rè aghârbes kakè. Kosokon Allah Ta'ala aghârbessaghi sakalè. Mè' pas matè kabbhi apoy nya'-bânnya' tarètan. Amin Allahumma. Sayyidina Umar, maka adhâbu ulama, "Man khafallah khafahu kullu syai'." Mon orèng tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkatako'è bi' salaènna. Mon orèng betul-betul tako' ka Allah, "Man khafallah khafahu kullu syai', wa man lam yakhafillah khafa min kulli syai'." Mon orèng tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ panèka makhluk tako' ka orèng sèttong. Tapè mon orèng ta' tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadâ' tako' sakalè makhluk dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sayyidina Umar luar biasa. Nil, tarètan. Songay Nil panèka lambâ' padâ bân nèka biyasana bâ'-lambâ' pampo pas makan korban, kodhu bâdâ anè. Nil panèka lambâ' tao mon biyasana bân taon asat. Songay Nil Messer. Bâkto alako ka'dissa' Amr bin Al-As dhâddhi gubernur è Messer. Nèka biyasana tiap taon pastè asat. Nèka mon asat panèka tarètan pastè kodhu ngèbâ korban tekka' sèttong. Rèng binè' sè ghi' paraban, rèng binè' palèng èkalèburin bi' rèng towana kala' kodhu sabâ' korban. Nèka kapan èsabâ' è ka'iyâ tarètan pas èlang rèng binè' pas monjol. Sombher luar biasa. Dhâddhi, sèttongnga Amr bin As nèka asoratan ka Sayyidina Umar. "Sayyidina Umar, nèka aèng Nil songay asat polè. Adat sabellunna saka'dinto, mon asat kènto kodhu bâdâ korban rèng binè', dhâddhi tumbella rèng binè' panèka kodhu patè'èn. Rèng binè' sè palèng raddhin sapanèka." La jhâ' kalako jârèya, asoratan Sayyidina Umar. Sorat. "Ya Nil, eh Nil," èsoraddhâ. "Mon kakè muncul karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, muncul. Mon karena muncul kakè karena dhibi', jhâ' muncul." Sorat rè, sabâ' ka Songay Nil. Sabâ' ka Songay Allah Ta'ala, pas modul dhibi', tarètan. Amin, Allahumma. La tanpa korban, kantos samangkèn. Nèka mon orèng katako'èn bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon orèng tako' ka Allah, èkatako'èn. Sadhâjâ tako' dâ' orèng panèka. Amin, Allahumma. Moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhân kaulâ sareng padâ panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Pessenna ulama adhâbuwâghi, "Kun rabbaniyan wa la takun ramadhaniyan." Bâdâ'â dhibi'in kabbhi panèka nyembhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhâ' bâdâ panjhennengngan panèka nyembhâ ka bulân Ramadhan. Ramadhan samangkèn ampon la tadâ', tarètan. Tapè mon nyembhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pastè bâdâ Allah. fa innallaha hayyun la yamut. Mon Ramadan bâdâ pasa, samangkèn panèka bâdâ pasa. Bulân Takèpè' bâdâ pasa, bulân Rajab bâdâ pasa, bulân Muharram bâdâ pasa, bâdâ pasa malolo. Ta' kèra pas tadâ' pasa. Mon orèng nyembhâ ka bulân Ramadan, èngghi ampon marè. Pasa neng bulân Ramadan malolo. Tapè mon nyembhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè Ramadan malolo pasa kènta tarètan. Bulân Syawal bâdâ pasa, èngghi napa bhunten? Saponapa arè bulân Syawal panèka pasa? Hah? Bârâmpa arè? Ennemma? Arè. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dhâbuna Rasulullah, "Man shama Ramadan," mon apasa orèng bulân Ramadan, pas toro'aghi pasa bulân Ramadan ennem arè dhâri bulân Syawal, "faka'annama shamad dahr," padâ bân apasa sataon. Mon bisa berturut-turut, ta' bisa berturut, ta' ponapa. Samangkèn bâdâ undangan jhâ' apasa, lagghu' tadâ' undangan, pasa. Du malem bâdâ undangan polè, ta' apasa. Tello malem, pokokna bulân Syawal. Baik asapèsa ennem arè otabâ bhunten. Nèka mon orèng apasa bulân Ramadan, pas apasa ennem arè, pasa sonnat dhâri bulân tong arè, ghânjhârânna padâ bân apasa sataon. Bahkan, manabi orèng binè' sè dâteng bulânna, panarèna ta' apasa neng bulân Ramadan karana dâteng bulân. Bârâmpa upama dâteng bulân? Upama ennem arè. Upama. Otabâ pèttong arè. Pas niyat apasa sampèyan, niyat kaulâ apasa alagghu' nè, niyat kaulâ apasa alagghu' ngodâ'ân dhâri bulân Ramadan, pas apasa ennem arè dhâri bulân Syawal, hasèl duwâ' ghânjhârân. Nomer sèttong, ngodâ'ân leppas, nomer duwâ', hasèl ghânjhârânna apasa ennem arè bulân Syawal. Amin, Allahumma. Mon upama teppa' kadhung samangkèn, samangkèn arè napa? Kemmis. Pas upama samangkèn panèka apasa, aniyat malemma panjhennengngan, niyat kaulâ apasa alagghu' ngodâ'ân pasa bulân Ramadan, tong. Nomer duwâ', apasa ennem arè dhâri bulân tong arè, duwâ'. Apasa neng arè Kemmis, kan sonnat apa arè Kemmis? Èngghi napa bhunten? Hasèl ghânjhârân bârâmpa? Nomer sèttong, leppas kodho', nomer duwâ', apasa ennem arè, nomer tello', apasa. Upama, dhâggi' sonnat polè neng tangghâl 13, 14, 15. 13, 14, 15 panèka èdhâbuwâghi sareng syariat ayyamul bid, dina potè, sonnat apasa dina potè. Tangghâl 13, 14, 15. Upama, dina potè panèka tarètan, teppa' ka arè Kemmis otabâ Sennèn. Tangghâl 14 masalan, niyat kaulâ apasa alagghu'. Nomer sèttong ngodâ'ân bulân Ramadan. Nomer duwâ' apasa ennem arè bulân Syawal. Nomer tello' apasa neng arè, nomer empa' apasa neng ayyamul bid dina potè, hasèl ghânjhârân bârâmpa? Amin, Allahumma. Nèka faèdana orèng ngartè bân ta' ngartè. Maka Allah adhâbu, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Katakan, Muhammad, bâ' padâ orèng sè alèm bân sè ta' alèm, sè ngartè bân sè ta' ngartè, ta' padâ, tarètan. Mon orèng ngartè, pasa sèttong, pasana sèttong bisa dhâddhi ghânjhârân bârâmpa? Mon ta' ngartè, èngghi ampon la sèttong bhâi. Niyat kaulâ apasa ennem. Nèka cè' ta' ngartè. Mon ngartè sapanèka. Padâ makè abhâjâng sonnat sapanèka jhughân. Kor sonnat mundarijah la, sonnat sè maso'. Niyat kaulâ abhâjângnga kèma, bhâjâng duha, masalan. Abhâjâng tahiyatal masjid, upama. Bisa duwâ'. Abhâjâng sonnat wudu. Sonnat wudu panèka termasuk sonnat sè, lo bâru wudu panèka sonnat awal. Sonnat du raka'at. Sonnat tahiyatal masjid bilâ maso'. Maduha. Ollè tello'. Sakalèyan abhâjâng duha, niyat kaulâ abhâjâng duha du raka'at, abhâjâng tahiyatal masjid bân sonnat wudu. Du raka'at ghânjhârânna ollè. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Amin, Allahumma. Coma, sè lebbi bhâghus bi'-kadhibi'. Pa'-ponapa'a bhâi mon ollè neng pong-ngampong ta' patè sa. Èngghi napa bhunten? Oh, andi' acara, acara napa? Acara impihan plus haul, plus nyalameddhi na' poto, plus mantan. Kèng ta' andi' aghâbây polè. Èngghi napa bhunten? Ah, ghi ma' imtihan, ghi ma' ghi nyalameddhi na'-kana' bhâji', ghi ma' ghi haul, ghi ma' sanèka. Kèng ta' patè sa kapèkkèran. Kèng mon marèna marè. Èngghi napa bhunten? Ah, haul ollè, nyalameddhi mantan ollè, nyalameddhi orèng asonnat ollè, èngghi napa bhunten? Mantanna ollè sakalè, padahal ghâbâyya palèng sarè. Kèng ta' patè sah polana pong-ngampong. Amin Allahumma. Padâ-padâ ollè, tarètan. Lah, mon bisa, hol kadhibi', oh, kan laèn. Èngghi napa bhunten? Alumni kadhibi' padâ bân samangkèn nèka. Laèn. Amin Allahumma. Nah, ka'dinto tarètan. Maka nèka manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan neng bulân Ramadan bâdâ pasa, samangkèn bulân pasa. Dhâggi' bâdâ bulân pasa polè. Sennèn Kemmès, Sennèn Kemmès. Polè neng bulân Dzulhijjah, Arafah, Tasu'a. Katanya ada ustad-ustad. Ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan, moghâ biyandhâr bi' Allah Ta'ala lebur ka pasa. Karena ca'èpon bâ' bilâ dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bhâkal ècabut nyabâ dhân kaulâ bân panjhennengngan bânnè malaèkat sè nyabut, Allah sè nyabut langsung. Ponapa di antarana orèng sè maca Ayat Kursi? Parlo berapa jam? Nomor dua, arwahus syuhada. Syuhada panèka sè nyabut langsung Allah. Nomor tello', sèra? Malaèkat maot. Malaèkat maot panèka Allah sè nyabut. Mon soro cabut ka malaèkat maot, la ta' kacabut-cabut bi' malaèkat maot. Jhâ' padâ terro ta' matèyaghi, maka malaèkat maot. Èngghi napa bhunten? La cabut apa jhâ' kaè la ta' cabut. Nomor empa', pasèra? Èngghi ghi' bhuru. Orèng ahlul ju', orèng sè ahli lapar è dâlem dhunnya, orèng ahli pasa, panèka empa' orèng panèka, insyaallah, ketika cabut nyabâna bi' Allah Ta'ala, bhâkal ècabut langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' makon malaèkat. Nèka. Tung, nomor dua, dhân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ bhâjâng tarawih. Manabi Ramadan bâdâ bhâjâng tarawih, samangkèn mon bulân samangkèn tadâ' tarawih. Abhâjâng tarawih neng bulân Syawal, ta' sah. Tapè bâdâ bhâjâng witir. Witir panèka bânnè bulân Ramadan malolo, makè bulân salaèn bâdâ witir, bhâjâng tahajjud. Maka, kabiyasaan-kabiyasaan sè èkalako bulân Ramadan, terrossaghi ka bulân Syawal. Anandhâ'aghi manabi kabiyasaan sè bulân Ramadan èkalako panèka, anandhâ'aghi kalakowan sè èkalako neng bulân Ramadan, insyaallah katarèma. Èpakoca'na khotbah, "Wa inna alamata qabulil hasanati, ha? Amalul hasanati ba'daha 'ala tawal." Nah, khotbah. Satengnga dâri tarèmana kalakowan bhâghus panèka, kalakowan bhâghus maka diteruskan saterrossa. Pasa, èngghi pasa sonnat. Bhâjâng malem, bhâjâng tarawih, ghântèna bhâjâng tahajjud. Terros, terros. Sapanèka jhughân zakat. Manabi sèng pasa, neng pasa panèka zakat fitrah. Tapè manabi lowar pasa panèka tadâ' zakat fitrah, zakatul mal. Zakat dhân kaulâ bân panjhennengngan pakalowar. Jhâ' sampè' èlang dhân kaulâ bân panjhennengngan. Zakat. Sè biyasana mon zakat èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon zakat embi' ta' kèra. Karena embi' panèka sè zakatanna mon andi' 40. Orèng bhândhâng andi' 40 ta' kèra, duwâ' lèkanan ta' andi'. Èngghi napa bhunten? Padâ makè kaulâ tong ta' andi' kaulâ. Nèng zakat embi' panèka 40, mon embi', mon sapè bârâmpa? 30. Oh, napa nèka? Mon jhârân tadâ', tadâ' zakat. Ngobu jhârân bhâi la tadâ' zakat. Tapè manabi nèka sè ghândhâng kaulâ bân panjhennengngan sè bânnya' zakat padi bân zakat dhâdhângan. Nèka sè èkaandi'. Lah nèka jhâ' kaloppaè dhân kaulâ bân panjhennengngan. Atanya ka ustad, saponapa zakat padi, saponapa zakat, kèma messen dhân kaulâ bân panjhennengngan. Sènga' mon zakat padi dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' ta' èpakalowarè zakat, jhâ' dhir-dhâ'âr dhimèn. Jhâ' dhir-dhâ'âr dhimèn. Jhâ' dhir-dhâ'âr dhimèn. Pakalowar zakat ghâllu, buru dhâ'âr. Karena ponapa? Tiap sabutèr, tiap samaloko, tiap sapadi sèttong panèka berarti èghântongè zakat. È tiap padi sèttong panèka, tarètan, sabâgiyân panèka, mon opama dhân kaulâ andi' 10 sak, dhi' kaulâ 9 sak, dhi' fakir miskin bârâmpa sak. Dhi' kaulâ sanga', dhi' fakir miskin sasak. Dhâddhi padâ, manabi sèttong maloko kènto tarètan, berarti sabâgiyân dâri samaloko panèka tarètan dhi' fakir miskin sanga' bâgiyânna dhi' kaulâ. Dhâddhi mangkana usaha'aghi mon sabellunna ma' èpakalowar zakatta, jhâ' dhir-dhâ'âr dhimèn. Mara betul-betul dhân kaulâ bân panjhennengngan sè maso' dâ' dhân kaulâ panjhennengngan betul-betul halal èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mungkin ghi' ta' èpakalowar zakat berarti èghântong kan berarti ngakan hang orèng dhân kaulâ panjhennengngan. Èngghi napa bhunten? Ha, nèka. Polè zakat dhâghângan, sènga' zakat dhâghângan 2,5% èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mon bisa la jhâ' jhâling nisab napa? Oh, nisab sakèyan, la jhâlingngaghi pong la andi' dhâghângan bârâmpa 20 juta, la pakalowar zakatta. Mon 20 juta bâgi 10, 2 juta. Bâgi empa' berarti 500, 500 pakalowar zakatta. Bâgi fakir miskin. Èngghi mon can dâpa' ka zakat, berarti zakat. Mon ta' dâpa' ka zakat, berarti sedekah. sanad. Amin, Allahumma. Artèna kalakowan sè èkalako dân kaulâ bân panjhennengngan di bulan Ramadan, teptep di luar bulan Ramadan panèka bâdâ. Bhâjâng bâdâ, kèng coma ta' anyama tarawih, tarètan, bhâjâng tahajjud, bhâjâng malem, bhâjâng witir. Pasa sapanèka jhughân bâdâ, bânnè pasa fardhu, sapanèka jhughân zakat bâdâ. Bânnè zakat fitrah, namong zakatul mal. Zakat fitrah, zakat bhâdhân, zakat fitrah, zakatul abdan. Zakat fitrah panèka wajib èkaandi' dân kaulâ bân panjhennengngan. Makè la andi' otang, wajib zakat fitrah. Tokong andi' sè èkakana marè tellasan bân malem tellasan. Andi' sè èkakana malem tellasan bân arè tellasan wajib zakat fitrah. Bânnè wajib dân kaulâ bân panjhennengngan, wajib ka orèng sè ènafakaè dân kaulâ bân panjhennengngan. Zakat fitrah panèka kodhu nemmo sabâgiyân dâri bulân Tongarè bân sabâgiyân dâri bulân Ramadan. Dhâddhi manabi orèng matè, matè ghi' ta' èzakadhi, matè bilâ ghi' bhuru Jum'at lem-malem. Hah? Kan malem tellasan, malem Satto, èngghi napa bhunten? Matè ghi' bhuru Jum'at lem-malem panèka orèng panèka ta' wajib zakat. Anapa ta' wajib zakat? Karana ta' nemmo neng bulân Syawal, nemmo neng bulân Ramadan malolo. Èngghi napa bhunten? Kodhu nemmo duwâ'. Tapè mon orèng lahir, lahir neng arè Jum'at lem-malem, pas odi' terros, nèka wajib, makè ra-mèra wajib zakat kan di panjhennengngan. Karana ponapa? Nemmo akhir bulân Ramadan, akhir Jum'at, nemmo awal Syawal. Sapanèka saterrossa. Amin, Allahumma amin. Tarètan sadhâjâ sè abdhina amolja'aghi, moghâ mandhâr ponapa sè èsampayaghi amanfaat dâ' dân kaulâ dhibi' bân dâ' padâ panjhennengngan sadhâjâ, bân moghâ mangghâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pondhuk pesantren, lembaga pendidikan, sè èasuh sareng keluarga almarhum almaghfurlah, Kiai Asmuni Mubarak, Pondok Pesantren Lembaga Pendidikan Miftahul Ulum, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâ lembaga pendidikan sè terros ila yaumil qiyamah. Sambung-sinambung sadhâjâ, moghâ mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pangasuh sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân pangasuh-pangasuh pondhuk sè laèn, mandhâr bi' Allah Ta'ala èkabarokah omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpalanjhângnga omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tamba abit sè ngajhumi dân kaulâ bân panjhennengngan, sè ngasuh dân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Moghâ mandhâr sapanèka jhughân dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ samangkèn apangghi neng bulân Ramadan, tellasan 1447, moghâ mandhâr ghi' jhâpo'a ka bulân Pasa sè bhâkal dâteng. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' jhâpo'a ka tellasan sè bhâkal dâteng. Omor ta' ghi-pangghi dân kaulâ panjhennengngan, mon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasserra' sampè' omor sè bhâkal dâteng, moghâ mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ngalakonè kabhâghusân. Manabi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ètakdir ghi' saka'dinto, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi orèng husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.